Iba ya All India Radio Kohima, 5 akur minute 5 ao baden külemi Ao sentong tenzüker. Tamasa tanü osang agütsür. Osang azünger Lipok Tashi. Tongti osangtem. Nagaland State Assembly election nung political parties 12 aser independent candidate ajak agi 183 lir. Crore 35 dak tali sen, yi, mozü aser oset balala apuba enforcement agency ajanga metetdaktsü. Wokha police-i election mopung aonba den külemi nütsüng yongzük ajak dang tesünep aser taochi agi mapatem ajak inyaktsü ayongzük. Osang tapensa agütsür. Taküm state general election nung political parties 12 aser independent candidates ajak agi 183 lir. Item candidate 183 asoshi vote agütsür ajak agi 13.06 lakh alitsü. Chief Electoral Officer Nagaland V Shashank Shekhar-i taküm NLA election atema candidate 225-i nomination file asü ta ashi, aser iba nungi candidate 25 indang kuli kakettem meshidak liasü, aser candidate 16-i tenüng meyipa agi, aser 31 Akuluto Assembly Constituency nung Kazito Kinimi den tetokteper maliba ajanga pai takok angu, anungji candidate ajak agi 183-i shilem agitsü ta Shekhar-i sa ashi. Candidate 183 nungi 164 tashi political party 12 nungi lir, item party telemsa yamai alitsü. NDPP nung lir, BJP nung 20, INC nung 23, NPF nung 22, LJP nung 15, NPP nung 12, NCP nung 12, Republic Party of India nung tuku, Janata Dal nung tenet, Rashtriya Janata Dal nung asem aser CP aser Rising People's Party nung kaka lir. Election anogo lemteter külen nungi sen, yi, mozü aser oset balalatem apuba ajak agi crore 35 dak tema kümogo ta enforcement agencies ajanga metetdaktsü. Iba apuba osettem nung sen 2.71 crores, yi meyi 57,998 liters, koba sen jenjang 3.72 crores, mozü sen jenjang 25.7 crores aser tanga osettem nung sen 3.46 crores apuba metetdaktsü. Wokha police-i nütsüng yongzük ajak dang election mopung aonba den külemi tesünep aser taochi agi mapatem ajak inyaktsü akang. Anogo ishika tejaklen lendong ajuruba reprangteta Wokha police-i iba takangba nüburtem nem sangoktsü. PRO aser Additional SP Wokha-i ashiba agi Chikadong Land 37 Tui Assembly Constituency nung February 4 nü tetsür ka dak tashi mapa inyakba metetdaktsü. Wokha Police Station nung FIR lodge asüdang nisung ana tenüng agütsüa Wokha Police-i item nisung ana apu aser asüngdangdang ano nisung asem iba tashi mapa nung tensema lir ta meteta parnokja Wokha Police-i tashi yashi pua arogo. Ajidang masü, Selikho yimdak aremki ka rongtoktsü iba dak sendakba nung nisung ana dak suspect lir aser item mapatem nung police-i kanga mazüngi bushitsüngdang tar ta ashi. Ano Koyo yimdaka nisung kari security personnels tem patrolling senzüba mapang lung agi ona yurutsüba angashia iba case jia register süa lir ta Additional SP sa ashi. Meghalaya nung candidate 375-i State Assembly election nung shilem agitsüba lir, koba nung tetsür nominate süa alirtem 66 lir. CEO Office of Meghalaya-i ashiba agi, yashi tashi nung candidate kati danga withdraw süa mali ta metetdaktsü. Meghalaya State Assembly election nung tongti parties temji BJP, Congress, NPP aser TMC tem lir, aser item parties temia election manifesto agütsüa mapatem inyaktar. Iba ya All India Radio, Kohima nungi tanü osang agütsür, nenoki kasa osang News on Air app aser YouTube ajanga angatettsü. Atokilong sür Narendra Modi-i External Affairs Minister dang tweet süa India team-i anepdang aonung kanga mazüngi Operation Dost dak ajemdaker kanga meranga inyaktar ta telangzüba agütsü. Operation Dost ya Turkey-i menoknok mapang Indian team-i akokba tashi agi takümtem kümzüktsü asameyangba mapa lir aser iba operation ajanga Turkey-i nung nisung aika kümzüka arutar aser ano aika kümzüktsü nükla lir ta Modi-i sa ashi. Law Commission of India-i poll mapang Election Commission of India aser State Election Commissions tem nung Common Electoral Rolls inoksemtsü ashi. Yashi Union Law and Justice Minister Kiren Rijiju-i Lok Sabha nung tezüluba ajanga langzüa electoral reforms mapaji maneni tuotak lir ta ashi. Paisa Souahkari election mapatemji accountable aser transparent sa inyaktsü asa meyangtar ta ashi. Nagaland State Department of Urban Development ajanga Greater Dimapur Planning Area atema GIS nung ajemdaker Atal Mission for Rejuvenation and Urban Transformation, AMRUT, Master Plan asoshi jembi shinü sentong ka yashi Dimapur nung liasü. Iba scheme ya AMRUT Phase 1 flagship program indang sub-component ka lir aser iba kübok Dimapur aser Kohima ya shimtet ta Jenithang Lotha, Directorate of Urban Development-i metetdaktsü. Iba scheme yagi Dimapur Municipal Council, East Dimapur Town Council, Chumukedima Town Council aser yimtsüng lir tenzüma tasazük 144 square kilometer awajemtsü aser nütsüng yongzük lakh 4 dak tali rangloktsü ta paisa ashi. Master Plan ya nükla yur yangluba sentong lir aser regional nungi micro level tashi yimti yanglua anepalutsü, iba nung transportation dak shir ki yanglushiba ajak nung terenlok mapa inyaktsü lir ta pai ashi. Hyderabad nung amenloka aliba remote sensing instruments ajanga benokba master plan nung pei tangatetba lemsateptsü asoshi stakeholders tem den iba senden ya amen. Master plan ya agizükba sülen state souahkari iba scheme ya mapa küma inyaktsü ta consultant Dr. Rama Rao-i metetdaktsü. Deputy Commissioner aser Kohima District Election Officer Shanavas C-i aruya aliba election atema attestation officers, assistant videographers aser micro observers tem shimuku, shirnoki postal ballots for absentee voters tem asoshi ajayangtsü. Shanavas C sa ashiba agi polling personnels tem ajak Election Commissions of India ajanga dang depute asütsü ta ashi. Iba den sendakba nung Shanavas C ashiba election appointed officials ajak February 16 nü training aser briefing agitsü metetdaktsü, aser iba sentong nung matener asoshi Representation of the People's Act 1951 nung ajemdaker temerenshi aser takangba alitsü ta metetdaktsü. Aruya aliba hombar nü nungi China, Singapore, Hong Kong, South Korea, Thailand aser Japan nungi jaja ainertemi India nung pre-departure COVID-19 test magitsü. Taoba mapangbo ainlen jajartemi talisa depart asürtemi Air Suvidha Portal ajanga COVID test report mapatem inyaka liasü saka tangbo iba reporttemji magitsü ta Civil Aviation Minister ajanga metetdaktsü. Saka random testing mapatembo maneni aki ama inyaktsü tetuyuba agütsü. Union Health Secretary Rajesh Bhushan-i item limatem nung COVID wara kanga ajema kümogo aser yamaji India nunga kanga ajema kümogo ta metetdaktsü. World Health Organization ajanga ashiba agi COVID-19 wara ya 89000 shilem agi alima ajak nung ajema kümogo ta ashi. Osangtema, tongti osangtem ken lepshir. Nagaland State Assembly election nung political parties 12 aser independent candidate ajak agi 183 lir. Crore 35 dak tali sen, yi, mozü aser osettem apuba enforcement agency ajanga metetdaktsü. Wokha Police-i election mopung aonba den külemi, nütsüng yongzük ajak dang tesünep aser taochi agi mapatem ajak inyaktsü ayongzük. Tanü osang yangi atemer, asenoki ken tener balala nungi tenüngsang ken atenba angashitsü.